<Sanye> kawas Keukayan empang Lauk Predator Alligator anu ayah di jero lapas Wano Ja Suukamiskin Bandung. Dieta pang teh salah seorang balita anu milu besuk nandanngan Tatu Ballukardi gegel eta lauk Predator. Balar eta kejadian Kepa lapas Wa Sukamiskin Bandung Rafni Trikoiati Irianta Menta Hampura kappihakula warga korban Kan eta musibah. Rapni nembraken piakna tekung sinyawa ayah lauk alligatordinana eta empang. Cik dirina Eala Laukteh Pamerti Sal sahhiji Kuwarga Napi anu Kiwarige bebas Dirina Katut tetap sejena Teungsinya naeta Laukte matak nga bahya gen Kiwariala La Predator teges Yamankeku pihak lapas jeung bakal dipasrahkenun ka Balai Perikanannya musibah pada tanggal eh, 3 Januari hari Jumat kemarin eh, seorang pengunjung anak seorang pengunjung, keluar dari ruang kunjungan menuju ke kolam hias yang ternyata di situ ada ikan yang rupanya ya ikan jahat ya saya sebutnya karena ketika di kobok-kobok air ibas Indonesia apa ya ketika dia acak-acak airnya itu ya dia tergigit layang terus terang aja saya kaget saya perhatiin dan uh, saya marah karena uh, staf saya tuh sebelum-sebelumnya tidak melaporkan kalau ikan itu ternyata berbahaya tapi mereka mengatakan ikan itu dipiara dibia dari kecil nggak tahu dong kalau nanti besarnya seperti itu kira-kira enam -kira bulan sebelumnya. Jadi saya sudah berusaha minta maaf melalui perwakilan salah satu perwakilan dari keluarganya dan uh, apabila dimintai pertanggungjawab sehubungan dengan terjadinya apa ya, uh, LATIFA uh, LATIFA iya LATIFA. iya iya keluarga Nurlatipa mereka sudah tahu ya. Saya LPP siap uh, bertanggung jawab. sampai mea eta kajjadian teh randapan poe jumaah anu anyar Kaliwat salahasa orang balita anu ngadegdeggalapas tatu parna baluka deggega eta lauk alligator nalika eta budak ulin cair di eta empang eta budak tehnyahun aya lauk Predator di eta Empang Juanana Kurniawan Bandung TV.